dalam Islam kita dituntut untuk meraihkan, memberikan perhatian walaupun kepada 2 ataupun 3 keluarga. Dikhawatiri kita ada menzalimi pihak lain. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat bertemu kembali di channel Asqalani Studio. Oke guys, insyaallah pada hari ini kita bincang ataupun terkait dengan video yang saya pernah buat terkait dengan Dr. Kamilin Jamilin, yang mana dia dalam tajuknya itu menyuruh menghentikan tradisi bangun sahur, ya. Tetapi di video pertamanya dia tidak mengatakan bahwa dia menasihati untuk Malaysia, tapi tanggapan dan tafsiran orang-orang di luar seperti saya dan juga ramai lagi rakyat di luar sana, terutama dari Indonesia, apabila Dr. Kamilin ini mengatakan dari seberang, itu sebenarnya telah menyentuh hati mereka juga. Tetapi pada kali ini, video kedua ini telah direspon dan diklarifikasi oleh Dr. Kamilin sendiri, ya, apa yang dia katakan di video yang pertama itu. Jadi kita lihat dulu apa yang ingin dikatakan di dalam video responnya ini untuk klarifikasi video pertamanya itu. Jadi saya pun nanti akan memberi sedikit ulasannya, karena saya juga ada membuat video respon terkait dengan video pertamanya ini, di mana saya mengatakan bahwa tidak perlu untuk terlalu menasihati negara Indonesia, sedangkan itu negara luar, bukan negara Malaysia. Jadi di sini kita dengar dulu guys apa yang dia ingin katakan, kemudian kita akan respon dengan apa yang dia katakan ini pula. Ayo kita semak sama-sama. Assalamualaikum saudara-saudaraku daripada Indonesia semua. Baru-baru ni saya ada buat satu video yang bertajuk Hentikan Perarakan Kejut Sahur. Video ini telah tersebar luas di TikTok, di IG, di Facebook. Tetapi dengan video ini saya mendapat satu kecaman yang hebat, khususnya daripada sahabat-sahabat, saudara-saudara saya daripada Indonesia. Di TikTok misalnya ada lebih daripada 16,000 komen. Di IG juga dan di Facebook. Ratusan ataupun ribuan komen-komennya itu yang mengecam video saya. Ada yang memaki hamun, saya dicaruti, saya dimaki, saya dikecam, saya diugut, saya dikata dengan kata-kata yang tidak baik. Ramai juga yang private message saya di Facebook ataupun di IG yang juga mengecam dengan kata-kata yang subhanallah, masya Allah. Saya sendiri rasa terkejut membacanya. Saya tidak menyangka kecaman yang begitu hebat daripada saudara-saudara saya daripada Indonesia. Saya juga diberitahu bahawa ramai daripada influencer di Indonesia yang juga mengecam saya. Mungkin ramai yang tidak faham dengan konteks nasihat saya di sebalik video tersebut. Dalam video tersebut, saya mengatakan bahawa budaya daripada seberang yang dibawa ke Malaysia ini seharusnya dihentikan. Saya tidak mengecam apa yang berlaku di Indonesia. Saya menasihati apa yang berlaku di sini. Walaupun budaya tersebut banyak boleh didapati di Indonesia, tetapi sudah ada di Malaysia dan sudah wujud di beberapa tempat ataupun taman perumahan di sini. Dan perkara itu menyanggah daripada keputusan pihak autoritas agama ataupun pihak mufti di sini yang menyanggah perbuatan tersebut. Di sini pihak mufti ataupun di Indonesia, mungkin kita kata kalau di Muhammadiyah itu adalah lajnah tarjih, di NU mungkin ada lajnah ulama'nya, majlis ulama'nya. Di sini pihak autoritas adalah mufti. Jadi mufti juga sudah memberikan teguran supaya jangan dinyaringkan bacaan ataupun suara di luar kawasan masjid melalui, jangan dinyaringkan ataupun menguatkan suara di luar kawasan masjid. Kita dengar pembesar suara, selain daripada azan dan iqamat. Kerana apa? Selain daripada azan dan iqamat. Oke, kita teruskan. Kerana itu boleh mengganggu jiran tetangga kawasan di sekitar. Saudara kena faham, di Malaysia, dari apa yang dia sampaikan ini, saya dapat tangkap juga, ya. Sebenarnya dia ingin menasihati untuk rakyat di Malaysia saja, bukan di Indonesia guys. Ya, itu klarifikasi pertama. Tetapi dia tidak mengatakan klarifikasi kedua, yang perkataan mungkar yang dia katakan itu mungkar dari sudut mana dan dari konteks apa. Jadi itu yang menyebabkan beberapa netizen yang
terasa hati, perkataan dari seberang terasa hati, perkataan mungkar juga mereka terasa hati. Kalau perkataan dari seberang tadi oke, clear, sudah, itu ya kita juga memahami dia hanya menasihati di Malaysia. Mungkin ada yang kurang paham juga, tapi perkataan mungkar yang kedua dia belum menjelaskan lagi di sini dari sudut apa kemungkaran itu dan dari konteks apa kemungkaran itu. Sebab perkataan mungkar ini kalau yang saya baca dari segi bahasanya, mungkar ini adalah perbuatan dan perkataan yang buruk dan yang jahat. Kemudian dari segi istilahnya pula, mungkar ini adalah perbuatan dan perkataan yang menyalahi syariat Islam. Itu dari segi bahasa dan juga istilah. Jadi di sini dari sudut mana kemungkaran dalam membangunkan sahur ini. Kalau tadi itu kita setuju yang tidak sesuai dilakukan di beberapa tempat ya, bukan di Malaysia keseluruhannya. Sebab macam kami di Sabah ini, di bahagian Tawau itu ada juga mengamalkan tradisi membangunkan sahur ini di dalam satu kampung yang mana semua ahli jawatan kuasa kampung ini bersetuju dan juga mengikut keputusan majoriti ya, bahwa ini adalah adat budaya dan disenangi oleh semua yang berada di kampung itu dan tidak ada masalah pun. Itu satu. Jadi kita dengar dulu apa lagi pandangan beliau terkait dengan ulama ini tadi. Jadi ulama Malaysia, fatwa Majlis Ulama Malaysia tadi hanya menegur yang berkaitan dengan mengganggu kejiranan, yang ada anak kecil, yang mungkin ada non-muslim. Itu kita faham. Sebab di Sabah ini pun bukan semua tempat ada. Contoh di tempat saya, kampung saya di Kota Merudu, tiada seperti ini. Di Tambunan, tiada seperti ini. Sebab kita memahami, di sana non-muslim itu lagi banyak daripada muslim. Jadi kita tidak buat. Jadi fatwa ulama Malaysia tidak mengatakan pun mungkar, cuma memberi teguran. Jadi yang rakyat netizen Indonesia terasa hati, macam kami pun terasa hati, itu perkataan mungkar itu tadi, mungkar itu. Kenapa dikatakan sedemikian? Sedangkan Majlis Fatwa tidak mengatakan mungkar, cuma menegur di mana tempat yang ada non-muslim itu tidak dibenarkan. Iya, itu kita paham, kita setuju 100%. Oke, kita teruskan guys penjelasannya. Malaysia ini kami tinggal dalam masyarakat majmuk yang mana berbilang bangsa, berbilang agama. Di sini tidak semuanya Muslim. Jadi Islam itu adalah agama yang memiliki toleransi. Betul. Di Malaysia ini kita masyarakat majmuk dan Muslim, Chinese, India dan beberapa suku bangsa. Kalau di Sabah lagi banyak guys, lagi banyak, mungkin ada 35 suku. Dan di Indonesia pun lagi banyak, ada 700 suku yang ada di Indonesia dengan 1.400 bahasa yang di Indonesia. Lagi majemuk di Indonesia itu. Nah, tetapi perkataan mungkar itu lagi tadi saya sentuh sedikit. Adakah dia jelaskan selepas ini? Kita dengar terus. Dan meraihkan semua pihak. Walaupun mungkin jiran tetangganya juga Muslim, tetapi kondisinya juga tidak semuanya sama. Ada yang bekerja siang malam, ada yang mungkin tidurnya lewat. Betul. Ada yang mungkin ibu yang mengandung, ada yang ada bayi-bayi yang masih kecil, ada yang pelbagai urusan yang tidak sama dengan kita. Saya pernah tinggal di hadapan surau, yang mana surau itu satu ketika dulu sering menyaringkan suara-suara kuliah ataupun ceramahnya ataupun nasyid-nasyidnya di luar surau itu atau melalui mikrofon. Saya juga pernah ada anak kecil, isteri yang sedang mengandung, menjaga baby lagi. Di siang hari pun dinyaringkan suara nasyid-nasyid, suara-suara ceramah, dan itu juga boleh mengganggu kami. Saya pulang daripada kerja dalam keadaan penat. Tiba-tiba baru saja hendak tidur, kedengaran itu dan ini. Jadi ini saya pun setuju guys. Tidak ingin kita ini terganggu. Kadang-kadang kita balik dari kerja penat, pikiran pun bercelaru, tiba-tiba ada lagi suara bising, yaitu saya setuju tidak ada gangguan yang di situ. Itu tidak dibolehkan di dalam Islam, sebab bertoleransi dalam menjaga kejiranan itu adalah hak di dalam Islam dan juga hak kepada jiran itu perlu ditunaikan. Tetapi konteksnya ini yang lain sedikit daripada konteks yang dipersetujui di dalam kampung itu untuk mengadakan ini.
Kemudian kalau dia berkata demikian ini, macam suara nasyid tadi apa semua, tapi kita ini di Malaysia ada tahun baru Cina. Tahun baru Cina yang dalam perayaan Cina ini ada di bawah apa ini, singa-singa begini dengan ketukan-ketukan tong tong tong. Itu semua itu pun dia akan round di taman-taman itu. Tapi kita memahami itu adat budaya perayaan dorang. Walaupun kita di taman itu tidak setuju, tapi kadang-kadang dorang bawa lori, guys. Dorang bawa lori pusing pergi taman, naik main singa-singa, ketuk-ketuk gendang. Jadi itu perlu juga teguran kalau dia mau tegur yang ini bangun sahur ini dalam konteks yang berbeda ya. Dalam konteks yang berbeza mengikut perayaan itu tadi. Jadi sebenarnya perayaan Cina itu pun kita pun kadang-kadang marah juga, round-round di taman, lepas tu bunyi ketuk gendang, main singa-singa. Itu kita marah. Lepas tu dengan bunga api lagi yang mercun kuat lagi. Itu juga perlu diperhatikan ya. Kalau dia menyentuh tadi ini terkait dengan yang kondisi kejiranan itu. Oke, kita teruskan. Ada di dalam kejiranan itu mereka yang begitu keadaannya. Dalam Islam, kita dituntut untuk meraihkan, memberikan perhatian walaupun kepada 2 ataupun 3 keluarga. Dikhawatiri kita ada menzalimi pihak lain. Dikhawatiri kita mungkin akan melanggar ataupun mencabuli hak orang lain. Apatah lagi jika di waktu sahurnya itu dibawa budaya sedemikian yang tidak sesuai di Malaysia. Saya tidak tahu bagaimana keadaannya Indonesia. Saya tidak tahu juga jika di Indonesia mungkin sudah ada teguran-teguran ke ataupun perkara itu dilihat biasa. Nasihat saya ditujukan kepada rakyat di sini. Demi Allah, saya mengasihi saudara-saudara saya daripada Indonesia. Saya ada ramai sahabat-sahabat daripada Indonesia sejak saya belajar sampai kini. Saya juga sudah banyak kali pergi ke Indonesia dan baru sahaja pulang daripada Indonesia mungkin sebulan ataupun 2 bulan yang sudah. Saya kagum dengan akhlak-akhlak orang Indonesia yang Masya Allah pertuturannya, kelakuannya, layanannya, subhanallah, saya begitu kagum sekali. Jadi saya begitu terkejut sekali bila menerima komentar-komentar, mesej-mesej yang mengeluarkan kata-kata yang kesat kepada diri saya. Ada yang mengatakan saya ini anjing, ada yang mengatakan saya ini bahlul, ada yang mengatakan saya ini tolol dan sebagainya. Kata-kata yang subhanallah, kita di bulan Ramadan yang mulia, dalam agama kita. Ini saya setuju juga dengan Dr. Kamilin ini, bahwa kata-kata kesat ini sepatutnya tidak dibenarkan, tidak dibolehkan walau dengan apa keadaan emosi kita sekalipun. Itu perlu kita kawal ya. Jangan ada perkataan yang perkataan mencaci, mencela, memaki. Untuk menasihati secara positif itu boleh, tetapi dengan kata-kata yang di luar daripada konteks pemikiran kita, seperti kata-kata yang tidak enak didengar itu saya juga ingin menasihati kepada semua yang di luar sana, sama ada di Indonesia atau di Malaysia, gunakan perkataan yang baik ketika memberikan pendapat lontaran dengan positif ya, bukan perkataan yang tidak elok itu. Itu perlu juga dikoreksi dengan netizen-netizen yang ada memberikan komen yang begitu banyak di bawah. Oke, kita teruskan. Dituntut untuk mengutamakan agama kita berbanding dengan adat tradisi. Jika adat tradisi itu ada menyanggah agama, kita ketepikan dahulu. Dan agama itu adalah nasihat. Tugas saya adalah untuk memberikan nasihat. Oke, betul. Agama itu perlu diutamakan dan tradisi adat budaya itu perlu diketepikan terlebih dahulu. Saya dalam video pertama itu juga saya tidak mengatakan bahwa tradisi ini wajib dan dalam syariat. Saya juga menyanggah tiada dalam syariat. Saya beritahu dalam video pertama tiada dalam syariat. Tetapi jangan dimungkarkan terus. Jangan perkataan mungkar itu walaupun dia tiada dalam syariat, tapi jangan dimungkarkan terus, karena benda ini dalam konteks ada yang sudutnya positif, ada yang negatif. Karena membangunkan sahur ini adalah satu sunnah juga. Tetapi bagaimana cara membangunkan sahur itu yang menjaga adab tata susila, tidak mengganggu jiran, tidak mengganggu
orang-orang lain, tidak mengganggu non-muslim, orang yang tidak bersetuju dengan cara menggunakan sahur ini. Tetapi kalau ada yang bersetuju dengan cara di kampung itu sendiri, macam saya katakan tadi, itu janganlah dilabelkan sebagai kemungkaran pula ya, sebab ada persetujuan permusyawaratan di dalam kampung itu sendiri. Itulah konteks mungkar itu tadi. Saya mau tahu dari sudut mana konteksnya itu dikatakan sedemikian. Oke, kita teruskan. Tetapi tak semua orang yang akan menerima nasihat saya dan tak semua orang yang suka. Tetapi tugasan al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar perlu diteruskan. Soal sama ada yang menerima ataupun yang tak menerima itu kemudian. Kalau ada, ya betul. Yang tugas untuk menyampaikan ini itu sebenarnya terletak di bahu semua orang, bukan sahaja ustadz-ustadz, bukan sahaja guru agama, tetapi hatta anak kecil pun yang berkata baik itu perlu diterima oleh orang lain yang lebih dewasa daripadanya. Jadi untuk menyampaikan ini bukan hanya ustadz-ustadz yang para ilmuwan saja, orang lain pun yang mempunyai ilmu yang sedikit, walaupun sedikit, satu ayat, annibalikul walau ayat, sampaikan walaupun satu ayat, itu pun perlu diterima sekiranya apa yang disampaikan itu baik di sisi Islam ya, baik di sisi semua orang. Oke? Yang tidak menerima ataupun tidak bersetuju dengan apa yang saya katakan, boleh saja tidak bersetuju, tetapi tidak perlu mengucapkan kata-kata yang tidak baik. Saya tidak bercakap hanya kepada saudara-saudara di Indonesia. Benda ini juga berlaku di Malaysia. Di sini juga ramai yang berkelakuan sedemikian, yang bila kita tidak bersetuju, kita akan melabel, kita akan maki hamun, kita akan mengucapkan kata-kata yang tidak baik. Itu semua bukan daripada akhlak Islam. Khususnya kita sudah di penghujung bulan Ramadan. Tidakkah kita mengambil pengajaran, suruhan daripada Allah dan Rasul, yang mana Allah kata sesiapa yang tidak meninggalkan kata-kata yang keji ataupun tindakan yang keji ketika mereka berpuasa, Allah tidak berhajatkan ataupun Allah tidak membutuhkan kepada puasa kita semua, lapar dahaga kita semua. Bahkan dalam sebuah hadis Nabi SAW mengingatkan kepada kita, ketika kita berpuasa, janganlah kita berkata dengan kata-kata yang buruk, jangan kita memaki hamun, jangan kita mencarut, jangan kita bergaduh. Jadi sekiranya perintah daripada Allah dan Rasul ini tidak meresap dalam jiwa kita, tidak kita ambil endah, kemudian kita berasa begitu sensitif ataupun kita berasa marah kerana adat tradisi kita ini diganggu gugat, sedangkan perintah daripada agama itu yang sepatutnya kita dahulukan. Saya akan terus pasal perkataan yang tidak senonoh ini saya sangat setuju juga dengan Dr. Kamilin. Kita tidak perlu mengeluarkan perkataan yang kurang baik didengar ya, walaupun kita tidak setuju ataupun setuju dengan apa yang dia utarakan ini. Itu terpulang, macam yang Dr. Kamilin bagi tahu, terpulang sama ada terima atau tidak, yang penting dia sudah sampaikan. Tetapi dari segi respon kita itu hanya jangan guna perkataan yang kesat walaupun kita tidak setuju. Tetapi daripada segi tadi agama dan tradisi itu betul, saya setuju juga agama itu perlu diutamakan, tradisi itu dikemudiankan. Tetapi jangan sama macam saya punya ayat tadi, jangan dimungkarkan keseluruhan adat tradisi itu selagi mana dia tidak menyentuh kepada akidah, dia tidak diwajibkan tradisi ini sehingga agama ini dibelakangkan. Itu yang saya cuba ingin koreksi tadi itu, coba ingin detailkan oleh Dr. Kamil ini kemungkaran dari segi mana dalam video yang pertama dia katakan itu. Itu sejak yang mungkin menyinggung perasaan netizen-netizen di luar sana. Kalau ini semua dapat diklarifikasikan secara baik, insya Allah semua orang akan menerima dengan tenang dan senang hati bahwa agama itu lebih utama daripada tradisi. Tetapi tradisi ini tidaklah sampai kalau dibuat dia berdosa, mungkar, masuk neraka. Itu tidaklah sampai sebegitu. Perkataan mungkar itu tadi yang perlu didetailkan lagi ya, didetail. Oke, kita teruskan. Memberikan nasihat ataupun menyampaikan apa yang saya lihat sebagai satu kebenaran. Tidak bersetuju dengan saya tidak mengapa, tetapi
berakhlaklah dengan akhlak yang baik. Saya juga saudara seagama kalian. Saya bukan musuh kalian. Mungkin ada satu atau dua nasihat daripada saya yang saudara tak boleh terima. Tetapi mungkin ada berpuluh lagi nasihat saya yang boleh diterima. Saya tidak akan membalas. Ini betul. Walaupun ada satu ini nasihat yang mungkin telah mengguris netizen-netizen, tetapi janganlah di-ban-kan terus sehingga nasihat-nasihat baik lain yang ada diutarakan oleh Dr. Kamilin ini tidak diambil dengan baik juga. Jadi sepatutnya nasihat-nasihat lain yang baik itu perlu diterima dengan baik selagi mana dia masih dalam kondisi dalam agama Islam itu. Begitu guys ya. Oke, kita teruskan. Kata-kata tersebut dengan kata-kata yang sama juga, tetapi saya akan balas dengan kata-kata yang lebih baik sesuai dengan perintah Allah dalam Al-Quran. Idfa' billati hiya ahsan. Balaslah dengan kata-kata yang lebih baik. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawah ka'annahu waliyyun hamim. Boleh jadi seorang yang ada permusuhan sebelum itu, satu hari nanti akan menjadi kawan yang baik. Apa pun Nabi SAW dah bagi tahu, ad-dinun nasihah. 3 kali Nabi sebut agama itu nasihat, agama itu nasihat, agama itu nasihat. Saya hanya menyampaikan dalam ruang ilmu yang saya tahu, di dalam suasana masyarakat yang saya tahu. Siapa yang boleh mengambil manfaat, ahlan wa sahlan. Siapa yang tak mau, enggak apa-apa, bisa aja. Apapun saya doakan, semoga semua kita memperoleh hidayah. Itu lumrah sebagai seorang pendakwah. Saya juga insan yang tidak sempurna. Saya tidak berasa hati dan saya maafkanlah semua yang berkata begitu kepada saya. Kerana itu adalah dakwah. Tapi sebagai saudara seagama, janganlah jika kita tidak menerima satu teguran ataupun nasihat itu, kita memberikan lontaran kata-kata yang tidak sepatutnya. Setahu saya tidak mengucapkan kata-kata yang tidak senonoh. Saya menjaga tutur kata saya. Ini juga kami pun menerima seadanya sebenarnya apa yang teguran seperti menjaga kejiranan itu saya 100% sangat setuju ya. Sekiranya ada di tempat kalian masing-masing punya tempat lah kan yang tidak setuju itu, jadi seharusnya tidak dibuat ini. Tetapi yang saya katakan tadi itu, sekiranya ada tempat itu yang memang sudah dimesyuaratkan, ada izin daripada polis, itu dibenarkan. Tapi dalam mengeluarkan teguran itu perlu juga menjaga kata adab tata susila. Seperti perkataan-perkataan mungkar, itu juga perlu didetailkan sebenarnya. Bukan mungkar itu hanya dikatakan begitu dan tidak didetailkan ataupun diberi penjelasan yang sejelas-jelasnya mungkar dari sudut mana. Adakah dengan melakukan itu terus berdosa terus, sebab itu kan mungkar. Jadi dengan melakukan itu mungkin semua akan berdosa. Jadi dari sudut konteks itu tadi perlu diperbetulkan. Jadi itu sejak mungkin yang mengguris perkataan mungkar itu tadi. Oke. Tapi sekiranya ada kesilapan, saya juga mohon maaf. Saya doakan juga semoga saudara-saudara semua diberikan rahmat oleh Allah. Semoga amal soleh kita diterima oleh Allah. Jangan kata-kata yang tidak baik. Kita khawatiri pahala-pahala puasa kita ni semua akan terpadam. Betul. Selamat berpuasa dan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada saudara-saudara saya semua di luar sana, daripada mana jua anda berada. Oke guys, panjang lebar sedikit penjelasan kedua yang telah dibuat oleh Dr. Kamilin itu. Jadi saya juga ingin memohon kemaafan sekiranya membuat reaksi video pertama itu juga dengan yang tidak baik, tidak sopan dan sebagainya. Mungkin ada kesilapan dan kesalahan mungkin sedikit yang saya lakukan. Itu saya memohon kemaafan kepada semua dan juga kepada sama ada di Malaysia ataupun di Indonesia, sehingga menimbulkan banyak kecaman juga kepada Dr. Kamilin ini. Tapi di sini juga saya ingin dengan pendapat saya sendiri ya, pandangan saya sendiri, diterima atau tidak itu terpulang kepada masing-masing. Cuma apa yang saya ingin katakan, bila memberi teguran walaupun kita sesiapa ya, sama ada mufti atau pemimpin agama, pemimpin yang ada otoriti, beri teguran dengan cara berhema
dan juga bijaksana dan juga secara beradab, tidak mengeluarkan kata-kata yang terus menggores orang-orang tanpa melihat juga kepada semua orang. Itu juga salah satu yang ditegah dalam Islam. Sekiranya ingin hendak memberi teguran, tegur dengan bijaksana, berhemah. Sebab itulah yang kita diajarkan dalam adab daripada kecil sampai kepada besar. Walaupun kita punya ilmu yang tinggi, tetapi adab itu kurang, maka di situ masih kontradiksi. Dan berbeda dengan sekiranya mempunyai adab yang tinggi, ilmu yang tinggi, tegurannya cukup seimbang, dan ini adalah kesederhanaan. Jangan terus memberi komentar yang tadi yang saya bagi tahu lah, mungkar, perkataan mungkar itu sahaja mungkin yang sedikit menggores perasaan netizen yang tidak berpuas hati. Jadi mudah-mudahan kita sentiasa dirahmati dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya juga memaafkan semua orang. Saya juga punya salah dan khilaf ya dalam perkara ini. Saya juga bukan orang yang sesuai berbicara terkait dengan ini, tetapi saya juga dididik daripada kecil dalam ilmu agama ya. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Ini surah Al-Maidah ayat 2. Tolong-menolonglah kamu dalam perkara kebaikan dan janganlah kamu tolong-menolong dalam perkara kejahatan dan juga perkara yang berbuat dosa, itu tidak baik. Tapi dalam konteks yang ini tadi, membangunkan sahur ini perlu diperhalusi daripada semua sudut segi yang positif, negatif, pro, kontra, dan juga sudut pandang ilmuwan dan juga sudut pandang dari semua ahli jawatan kuasa. Kalau tadi mufti di Malaysia itu hanya memberi teguran tadi, tetapi tidak memungkarkan dengan kata-kata mungkar itu. Hanya memberi teguran ya, bukan perkataan mungkar yang dikeluarkan oleh mufti di Malaysia ini. Jadi saya ingat itu saja saya punya video pada kali ini, panjang sedikit ya terkait dengan uraian ini. Jadi sama-sama kita mengkoreksi diri juga. Masing-masing kita ini adalah manusia yang lemah, insan biasa. Seperti yang Dr. Kamilin bagi tahu tadi, jangan karena ada satu kesilapan yang kebaikan-kebaikan lain itu kita tidak hargai. Begitu juga dengan apa yang mungkin saya lakukan kesilapan, jangan karena kesilapan yang sedikit ada lagi kebaikan yang banyak itu tidak dihargai. Begitu juga dengan Dr. Kamilin ini, sebab dia ini di antara salah satu mufti yang ada di negeri Perlis ya kalau tidak silap, dan kita banyak pendapat dan juga banyak pandangannya juga yang boleh kita ambil dari segi sudut positif dan kebaikan, karena dia berautoriti dalam bidang-bidang agama ini. Dia berautoriti dalam mengeluarkan pendapat mengikut agama Islam karena dia mempunyai tauliah dalam bidang itu. Jadi sama-sama kita saling hormat menghormati. Oke guys, sampai di situ saja mungkin video pada kali ini. Seberi kemaafan juga di dalam video pertama mungkin secara emosi sedikit ya, tetapi di dalam video kedua ini sama-sama kita ambil pengajaran dan hikmah daripada sudut semua segi yang diutarakan ini. Jadi kita Malaysia dan Indonesia tetap bersaudara sesama Muslim seperti yang dibagi tahu Dr. Kamilin tadi itu, kita bersaudara sesama Muslim. Adapun yang kamu benci itu suatu ketika nanti akan menjadi kawan baik, dan adapun sesuatu yang kamu sayang nanti itu akan menjadi lawan pula. Jadi itu perlu kita hargai sama-sama dan saling lengkap melengkapi. Jadi guys, sampai di situ saja video pada kali ini. Kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Salam silaturahmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.